Au tātou tāua la le au taravou le songfua o le vai aso nei, na amata ona whaangasolo ai ia le tuinga o le KOVITI mo le vasenga o le whanau mai le 5 tausaga i le sefulu tasi. Mai e o mai le aso ua toititi atoa le fitu afe o le whanau ua mawhai ona whaatino ia latou tuinga, mai o le polokalame o loo whapena ona whaatino i tonu o aoga, mai e whaawhaingofia fo'i le galuega a le matagaluega o le soifua malōlōina i le galulue whaatasi ma le matagaluega o aoga i le whaatinoina lea i a tātou whale aoga e le ngata o aoga a le malo ia ai whapea fo'i i aoga e kalesia ma aoga tumaoti. O le whaitau a whai o le vaenga lea o le atunuu e petusa ma le whasefulu lua afe le whaitau a whai o tamaiti o le 5 tausaga i le sefulu tasi, mai o lea ua tātou ausia le fitu afe ia i totonu o le tolu aso ia tātou te whaamoemoe i le whaangasologa lava o le polokalame o le ua amata atu i nei upolu masalo o le asolufu le tasi o le masina nei o le a whapena ona whaangasolo atu ai le polokalame mo savai. Ia e le whaamoemoe tātou te o atu i le whaaiunga o le nei masina ua mawhai ona tātou te pueina ia le whaitau a whai o le whanau. Ia ai mai se lava le tuli loaina o le puipuia mai le KOVITI. A lo whaangasolo pea ia le tātou polokalame mo le vasenga o tangata matutua le 18 manunga atu. Ia whaapea fo'i malesi vasenga o le Aotearoa i le 12 i le 18 ia tausaga. Ia ma le agaga lava ina ia tātou maua le pasene o lea tātou te tuli loa ina ia mautino ai le malupuipuia o le atunuu. Ia a o tātou talanoa fo'i la i tuinga o lea fo'i na pasia nei e le tātou kapeneta se pepa ua tāpena mai ai le tātou komiti o whaalawelawe whaafuase. E toe whaatūlanga ma whaamanino le lei ai ia laasanga e ma whaailoilo e taulongolongo ai le atunuu i taimi e ono tutupu mai ai ia ni tūlanga o le whaamai. E pei fo'i ona tātou iai i le lanu mūmū i le taimi na taunuu mai ai le vaalele mai Australia. Ia ua avea fo'i le nā taimi ua fo'i lea ua o ngā tele mo tātou uma e suesueina ai tātou po lava tātou tāpenanga ia ma toe whaamau po lelei ia tāpenanga mo laasanga ese. O lea la ua taatia mai ai ia laasanga i ona tūlanga e wha o le level mua po le level 0 o le lanu mea mata. Ia o le lanu mea mata ua iai se whaamaoninga ua pesi le whaamai le laulani ia o tūlanga na le aolo iai le lautele. O le level 1 la i le se mai le level 0 o le lanu sama ua iai ni tātou tangata o mai fafo ua latou au maia le whaamai i tutonu o le tātou atunuu. Ia ai o loo malupuipuia pea i tutonu o tātou nofuanga whaanofuesea. O le level 2 po le lanu moli ua whaatupula ia vave e whainumera o i latou ua afia. A o loo malu pea i nofuanga whaanofuesea. Ia pesa tātou taulalata ia i le tūlanga le nā i le valele le na sau mai Australia. Ia na tātou o ai i le 12 tasi, 2 i le pasese. Ia ma le toa 5 o le awhainga luenga tausi soifua na afia ai. Ia o le fo'i ua i le tātou vaale le taruai nei mai New Zealand, o le ua whaamaoni ai le toa vali o a tātou pasese. Ia ai o lea o loo whaanofo esea
ia le au frontliners a tātou au whaingaluenga e pito la lata i tangata malanga mai. Ia mai o loo whaia fo i le tūlanga le sa tātou whaia o le whanofo i sea. Ia ma whaia lātou suesuenga. Ia masalo po o le mai o le tolu o suesuenga. Ia ona te tala mai e fo i lea o le tātou au whaingaluenga. Ia talusia ia le whaasolonga fo i o lea whainga malanga. Ai maise ia le tātou au whaingaluenga. Awa o le aafia o le tātou au whaingaluenga. E whai fo i o le aafia o le au nanga. Ai e ono mawai le avanua e o atua i tua ia le tātou whamai. O le level 3 po le lanu mumu, red, ia ua masalomia, ua mautinoa, ua sao atu tua ia le whamai. Mai o le level lea, lanu mumu, o le awhapena o na se e atuai le tātou atunuu i le tūlanga fo i len tātou iai, ia o tātou malolo uma i tātou ainga, ua tātou lockdown. I le whaatulanga ina mai o tātou la sanga nei, o le fo i ua manatua ia le kapeneta, i le anga i fo i luma, mai tawina fo i o mea o lo tutupu i si fo i atunu o lalangi. Ia ua ao ona amata ona whaila tātou ta ili ilinga, i le se taimi e ono te tala inai, i o tātou tua oi whaavao malo. Mai o lea ua avatu i se whaatununga a le kapeneta i le tātou komiti ina ia whapena o na au maisa lātou whautuanga. Ia ai maise lava i le tūlanga lea, ma le mea fo i o lo o mori mauina i isi fo i atunu. Ia o le whaamai o se mea o le a tū mau ma tātou. O ele ia tātou i loa pe whapewhea na tātou ola ma le KOVITI, ia live with COVID. O mea ia, e le mawhai o na alo ai ia le tātou tāpenanga ma le tātou wawa ai. Ia ai maise lava, o ai tu e te tau na tātou sauni pea ma mauti no ai. O lo o ile tātou whaia se tāpenanga. E fisosoani ai pea i leo o mai o le whaamai te tonu o le tātou atunu. Lau whiunga le tātou KOVITI i le whamasolotu o whanau lima i sutasi tausanga. E tau maua le i se fisosoani New Zealand po ua mai le pūlenga ia lima sfuafe o rat test po ia mai e whaia tātou suenga fo ia e wabe na lusu whai tū la maua le whaiu. O te leilo po New Zealand po saina le mau mai le rat test. New Zealand saina. A o le puipui ngai, o le vaenga le o le lima sfultasi, o le Pfizer, o le pediatric Pfizer, o le whapitoa mo le au laiti, o le sosoani New Zealand le au mai. No, mo mai se tala i tatu pasisele no mai to valu le sa test positive o to ye nisi o whaopoko i ai. Ia whapea foi la le to alos fully mo tatu frontline workers ia sa whanu foi sia. Ia, ele taimil nei, ele i eiseli poti o le po ye nisi o whaopoko le au pasese. Ele o i suenga o tātou frontliners. Ele i eise li poti whapea ua whamaunia ua mau esesi le virus. A le whamoemoe la, tolu tests. Pe tolu tests tātou frontliners. Ia, ona mwhaile ona tatala mai lātou. Ai le taimi nei ele o i eise se li poti ua o mai pe inisi o whaopopo. Il tō vadu lea? Ai le tūlanga leo le whio inga i le vama Australia. Ia, ma te sa whai pui whai unga ni kapine te whapena. I ona tau fia whunanga inga le au mai o tangata mai o i Australia. Ai peo le fesili e tu atu i leitu leo
ua toʻatele le community transmission I New Zealand e wādu lima ia ale e pea e tapunipuni le wheoaʻi mai o latou I Australia. Ae pe o le tatala le avanua I le itu le le pesi le whaama. Ia, mare fisi, o fo ele tanu non. Mai foi lea o le lava o lo ia foi e tatou pasese o lo fio mai. Fai o foi lea o tangata lau tele tangata Samoa ai for repatriation. Ai lai ele pasenga foi o tatou tangata whaingalu na whawai taimi I Australia. Tau foi na amata na whaangaso soro mai latou. O lea e whaatata mai le tatou komiti le mataupu le te au mai. Poi le wale ai se senga o Australia ma New Zealand. Ia. Atono le si foi la I tūle na au foi o na pisuia I foi ia tatou foi whaatūlanga ina o e tatala o ai tawhia. Misalo foi o na o silisila I le komiti ma whapeo na whao mai ai se pautuanga le kabineta. Ai o le mea ia tatou valele, o le sia mea e fua ia tatou valele, o awa noa o tatou quarantine. Ia o le foi la ia I le vainga. Pe o tala whenga ia le tatou o pe ai le tolu vai aso. Pe o tau foi na ia se suinga o le tatou quarantine, I le Malaysia. Ia, o a fea o tau foi na mata na whaasoro atu le au malanga mai. Se I tutongi fo ia latou se vaenga ua tau papau fo ile atu le malo I le to tele o latou fo I mai mamalo lo I tatou whalitai malo mo le tolu vai aso. E whai ase whai unga le kāpeneta le tūlanga le o le tongi na le quarantine. O le ua iei le pepa mai iei fo I le ainga foi le ai pepa ia tau ana fai tau tau no mai la le pepa foi le ia se pepa tau na lava le taimi o le la e le pepa na I le pasenga o pepa o lo fa solo fai tau